Ẹ káàárọ̀ o, a kú ojúmọ́, ọ̀dẹ̀ ò dàbí. Nínú ọ̀sẹ̀ tuntun tí a mú yìí àti gbogbo ọjọ́ tó kù kí ọdún yìí kí ó parí, a máa lọ re, a máa bọ̀ re, a ní jáde lékú lọ́wọ́, a ní jáde lárùn lọ́wọ́. Ẹni tó bá wá ní ká má bọ̀, òun là ní dé bá. Ìyanu Ọlọ́run á ṣẹlẹ̀. A bá láàánú pàdé, a dẹ̀ ríre gbà. Ayọ̀ àti àlàáfíà òun ní títí wa, àṣẹ Èdùmàrè. Wàyí o, nínú gbogbo tí a bá ń ṣe, ẹ jẹ́ ká ní ìtẹ́lọ́rùn, nítorí pé ìtẹ́lọ́rùn òun lọ́ba ìwà, àti wípé ìfẹ́ rèé òun là kọjá òfin. Ẹ jẹ́ ká ní ìfẹ́ ara wa, ẹ jẹ́ ká fìfẹ́ lò. Tí ní tòótọ́, Arikenimi, èmi ọmọ Ojumọ Ire ọmọ wòye.